maramari dinai sóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailám, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Zilhaj, 1445 Hijri, 14 tarík Jun, 2024. Cukkurbar, duniya bárot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, aijja hójor foóilar cúrur din, háji ókkol ehón Minát foóñiccé goi, hój cúru óiye. Yar baade duniya bárot asé dé tamam kolmawala musolman beggúnolla hójot no zade ítaralla yó boro din aijja. Cukkurbar ó kútba, aiyédde háilla yó kútba, yar baade foóri yó kútba, aijja jumar kútba, háilla Arfátor kútba, yar baade Idor dinor kútba, lagatar tin dinor mazé tinnúa kútba, ze kútbar fozilot onora añára beggúne zani. Yar baade aijja lóti tin din fán bicí boro fozilotor ebadotor din, zendilla tamam dinor bútore Arfátor din bicí boro din, zibá aiyédde háilla aiyér. Yar baade tamam raitor mazé zendilla Lailatul Kodor dhoóñr, héndilla dinor mazé Arfátor din dhoóñr. Háji ókkolólla yó ar gair háji ókkole zetará hójot no za hítara Arfátor din uggúa ruza rakíyaré tamam fozilotore hásil gorí fare. Yar baade hás gorí Arfátor dinor mazé endilla uggúa thaim asé, ze thaimor mazé Allattú zendilla dua mage héndilla kobul goré. Yíanolla onora añára duniya bárot así dé Arkanot, Arkanor baáre beggúne sirif Allar hañsé mutawajjo ói, kiyólla onora añárar uore hondilla duk perecani, hondilla ocánti ar hondilla musibot soledde iín beggúnor muúntu tamam cis beggún fóra félai. Afosor ducmoni, afosor anbon, afosor ektilaf, iín beggún ek sátolla hom az hom Allar hañsé kurbani di nizor hástire mithai diyaré beggúne toba gorí Allar hañsé ruju ói. Allaye ze imtihánor mazé onora añára Rohingya zatire raikké, e imtihánottú fana sai. Ar Allaye onora añára ze gunar zoriya, ze goltir zoriya e sáza mokorror goijjé, e imtihán raikké, yíanottú zorur Allaye baade honikké onora añárare uddár gorí no faribó. Hétolla duniyar ekkán hásiyot asé dé, maincóttu maincólla hásiyot yían óiye dé, tuñí zibálla bóliyaré, tuáñr jan foijjonto dibálla bóliyaré toiyar asó, kobi kobi manúic íbaye tuáñr cokól foijjonto dekíbálla bóliyaré toiyar no táke, fosón no goré. Tuñí zetó bicí mukles óiba, imandar óiba, etó bicí tuáñlla ducmon boçí zaibógoi, ar tuáñr age fisé hóraf manúic, jahel manúic muúntu foribó, fisóttu tákibou. Ar duniyar uore maincór bútore manúic beggúnottú aró hóraf manúic óiye dé munafek manúic. Munafek ze koumor bútore ze decór mazé moujud asé, dec yían óiti koum híba óiti honódin azad abad ói no fare. Héndilla onora añára Rohingyar somajor bútore yó bicí dhoilla munafek ókkol asé. Allaye Rohingya zatire munafekottú hámica basouk. Hás gorí Rohingya koumor borbadi, nakamiyabi, komzuri beggún munafek. Ze munafekor zoriya foida óiye dé hálot fottí zonor muúntu boyan gorónnan honó zorurot no. Munafek manúic hámica tuáñr kúcir mazé age tákibou dé, musibotor mazé beggúnor fisé tákibou dé. Motolob, hétolla ehón soledde fozilotor din iínor mazé munafekor foijjonto maf gorí di fare dé, ar maf gorí diya fore dé endilla din. Hétolla duniya bárot asé dé Rohingya bái boin beggúne ezzone ar ezzon beggúnore maf gorí di Allar hañsé ruju ói dua gorí, dua hoóde yían muminor hátiyar. Uggúa koumor somajor bútore diyan cise bicí koum íbare mozbut goré, ekkán óiye dé mukór mazé háñcani rakón, ezzone ar ezzonoré dekíle mottor arekkán maf gorí don. E diyan cise bicí age niza uggúa koumoré mozbut goré. Subahánallah, duniyar mazé maincór hamor bútottu ekkán ham goillé honódin házai no fare, no cúpe. Ham yían tuñí baáttu zendilla gom daháiba dahógoi, cúndor daháiba dahógoi, mogor tuáñr bútore niyot zodi hóraf óiye dé óile, tuáñr muúntu asé dé manúic íne tuáñr dilor mazé zofedde hían loi bortau goríbou dé. Motolob, tuñí maincóre daháibolla, tuñí bála de, mukles de, yían daháibolla zodi aré banouthi ektiyar goijjó de óile, maincé honódin tuáñr baáttu ziyán ektiyar goijjó, lebas findó hían no dekíbou, dekíbou de tuáñr bútore zofedde hían, tuáñr dil hóraf de hían maincé dekíyaré héndilla bortau maincé tuáñr loi héndilla amal amol goríbou de. Maincé yían zani faribólla, maincóre Allar modot táke tuáñre sini faribólla, kiyólla tuáñr niyot hóraf de tolla. Duniyar ekkán bicí mochúr wakiya, uggúa musolmane uggúa Yohúdittu fusár lodde, tuáñra Yohúdi ókkol duniyar mazé endilla hom, yar baade yó tuáñra beggúlonor age hár cisor mazé, thiañ foicár mazé yó, hár kamiyabir mazé, yiánor motolob ki? Etunor mazé Yohúdiye juab diyé de, añára hoóde tinnán ham gorí, ekkán ham óiye de, añára nosolore bála taalim cíkka gorí, añára nosolore bála torbiyot di. Dui lomborot añára hoóde bizines tijarotore bicí cíkai, hár ekzonore bizines goríbolla, tijarot goríbolla bóliyaré torbiyot ókkol di, taake honíkka bík no mage, hórat no mage. Ar bicíttu bicí foicá hamai fare, ar zonor gulami gorá no fore. Tin lomborot hoóde añárar somajor mazé ekzone ar ekzonore bicí modot gorí, ijjot gorí, ehéteram muhábbot gorí. Hoóde añárar kamiyabir fisóttu siríf e tinnán ham, ar e tinnán ham hoóde añára tuáñrar nobittú cíkki de. Hén hoói juab diyé, hé tinnán hotá, sairgán hotár mazé duniyar tamám cis beggúlun goli giyé goi. Fúañti buzáiye diyé de, tuáñrar Islámottú cíkki de, tuáñrar nobittú cíkki de, hén hoiyé. Yíanor motolob, musolman, musolmaniyotor mazé nái, ziyán Allar hókum, nobir torika, Islámot musolmanottu nái, mogor kafer Yohúd Nasarattu yíanor uore mukammol. Yíanore mana nái, mogor mukammol amol asé. Aijja tarár amolor zoriya duniyar notija dekór. Salak adde bekufor dormiyanor mazé siríf ekkán cis forok de, yían óiye de, salak zeheni maincé koumor bútore, somajor bútore honódin ezzon loi ar ezzon ducmoni no goré, homaz kom bicíttu bicí kessú mozak goillé goré de, háñcibolla, kúci aci táibolla. Mogor bekuf maincé koumor bútore, somajor bútore bottomizi goré, beadobi goré, beakhlaki goré. Ziyánor zorur sáñza fa, hétolla akol bonadde beakol maincór dormiyanor forok híyan, zendilla maincóttu ekkán hásiyot asé de, becíssa maincóttu nizor fuaindóttu aró zamaiyaindóre bicí ador lage. Kiyólla zamaiyaindóre ador goré de, nizor zerfuare kúcit raikké ar hámica ehéteram goré hétolla. Mogor fuare kiyólla ador nolá de, fuaye nizor bouwore kúcit raikké de hétolla, ar nizor hóorore ijjot goré de yíanolla.